Acayip ve dülber gül tarlaları, ne qadar acayip manzaradır! Gül, bu çeçeklerniñ qıraliçesidir ve onıñ güzel bir qoqusı da bar. Dülberlikten ve qoqulardan da ğayrı, bu çeçek pek faydalıdır. Tamam bugünki levhamızda bu aqta laf etecekmiz. Çeçek kosmetikasınıñ eñ populâr maddelerinden biri bu gülniñ efir yağıdır. O, terimizniñ er bir çeşitine kelişir. Bu yağ em quru, sezekli ve yetişken terige yardımcı bir ilâctır. Qadimiy zamanlarda da gülniñ efir yağları aqqında milletler çeşit efsaneler uydura ediler. Çeşit memleketlerniñ yılnamelerinde ise onıñ tılsımlı hususiyetleri aqqında yazılğan. Gülniñ eñ faydalı çeşitlerden biri bu marokkan ve damask gülleridir. Olarnıñ faydalı maddelerniñ terkibleri farqlana, lâkin terimizge bir olaraq yardım eteler. Yağlarnıñ terkibine rozeol, garneol, evgenol ve başqa faydalı komponentler kirmekte. Gülniñ efir yağları terimizniñ qurulıqtan tedaviyley, besley ve yüzümizniñ tüsüne de tesir ete. Dermatit ve neyrodermatitten de yardım ete bere. Yüzümizniñ tenine tez qartaymağa bermeyip, çeşit bürüşüklerden vazgeçmege yardım etmekte. Gülniñ efir yağlarını nasıl alalar ve olarnıñ nasıl faydası bar eken? В данном случае готовится у нас масло-концентрат для лица. Здесь происходит простое смешение, то есть жирных масел с витаминами и с эфирными маслами. Готовится оно у нас в небольшом объеме в кастрюле, потому что объем фасовки у нас небольшой и, и объем приготовления определяется объемом партии готового продукта. После смешения лаборатория возьмет образец на анализ, проверит соответствие и даст разрешение на фасовку. И в дальнейшем эта косметическая масса отправляется в цех фасовки, где уже будет расфасовываться во флакон. Vucudımızğa ketirgen faydadan ğayrı, efir yağları insannıñ sıñır sistemasını sakinleştire bile. Misal olaraq, onıñ qoqusı aromaterapiyada sıq qullanıla. Asılında aromaterapiya, bu tibbiyetniñ bir çeşitidir. Onıñ eki çeşiti bardır, bu farmakologiya usulı ve qoqular sistemasıdır. Olarnı nefes sistemasınıñ profilaktikasında ve odalarnıñ aromatizatsiyasında qullanalar. Efir yağlarından çeşit kremler, kosmetik mahsulatnı yapalar. Olarnı çeşit başqa yağlar ile qaraştıralar. Güllegen güllerden efir yağlarnıñ neticesi de bağlı. Olarnıñ tüsleri sarı ve yeşildir. Nasıl şaraitlerde tutsañız, öyle de yağnıñ teksturası da olacaq.